Un ranchero pensó que solo estaba lidiando con otro Mustang salvaje, indomable, feroz, imposible de controlar. Pero en una lucha que debería haber terminado con cuerdas rotas y polvo en el aire, el caballo hizo algo que nadie esperaba, lo arrastró con una fuerza imparable hacia lo profundo de un cañón que él ni siquiera sabía que existía en sus propias tierras. Lo que lo esperaba dentro no era solo impresionante, era aterrador. Un secreto que la naturaleza había guardado por generaciones. Y en ese instante, el ranchero entendió que aquello no era una batalla por el control, era una invitación a un misterio que cambiaría su vida para siempre. En este canal te traemos historias increíbles de caballos salvajes, de su belleza y de su espíritu indomable. Suscríbete ahora y activa la campana para no perderte ninguna aventura. El sol apenas se asomaba por el horizonte cuando el ranchero apretó con fuerza la cuerda. El polvo ya flotaba en el aire, levantado por el Mustang salvaje que se retorcía al final del lazo. No era el primer caballo que intentaba domar, pero algo en los ojos de éste le advirtió que no sería como los demás. Su pelaje brillaba entre claros y sombras, músculos tensos que se estremecían mientras corcoveaba, giraba y embestía con una fuerza que no parecía resistencia, sino desafío. El ranchero clavó los talones en la tierra, cada músculo de sus brazos ardiendo mientras la cuerda quemaba sus palmas. El Mustang se alzó sobre sus patas delanteras, golpeando el cielo vacío como si desafiara a los mismos cielos a detenerlo. El ranchero apretó los dientes, negándose a soltar. Ese era su trabajo. Ese era quien era. Pero el caballo no jugaba su juego. No luchaba por escapar. Luchaba para demostrar que jamás sería propiedad de nadie. El suelo tembló cuando el Mustang cayó con violencia, retorciéndose. El ranchero tropezó hacia adelante, arrastrado entre el polvo, sus botas abriendo surcos en la tierra. Su sombrero salió volando, y el sudor le ardía en los ojos. Sabía que era fuerte. Había domado a docenas antes. Pero en ese momento, una idea lo atravesó, quizás estaba enfrentándose a algo mucho más grande que él. Cada tirón de la cuerda era una prueba de voluntad. Los hollares del caballo se abrieron de par en par, resoplando con un bramido atronador. Sus ojos ardían con un fuego salvaje, un lenguaje más antiguo que el hombre, más viejo que los ranchos, más eterno que las cuerdas. El ranchero murmuraba para sí mismo, un rezo entre dientes, tratando de mantener la calma. Pero el Mustang embistió de nuevo, esta vez con más fuerza, arrastrándolo varios metros por la tierra como si no pesara nada. El dolor atravesó sus manos, pero no soltó. Su orgullo no se lo permitía. No todavía. Había salido a demostrar que era el amo de esa bestia. Pero con cada segundo que pasaba, dejaba de ser una cuestión de dominio, y se volvía una cuestión de supervivencia. El caballo lanzó un relincho agudo y desgarrador, tan fuerte que espantó a las aves de los árboles. Pateó el suelo con furia, levantando piedras, los músculos vibrando con una energía que no aceptaba jaulas. En ese instante, el ranchero comprendió la verdad. No estaba domando al Mustang, estaba atrapado en una tormenta de poder puro e indomable. Y la tormenta apenas comenzaba a arrastrarlo a un lugar donde nunca pensó llegar. La cuerda cortaba más hondo en sus manos cuando el Mustang se lanzó hacia adelante, ya no forcejeando en el mismo sitio, sino corriendo con un propósito furioso. El ranchero apenas tuvo tiempo de tensar el cuerpo antes de que el tirón lo levantara de los pies. Cayó con fuerza, la grava y el polvo desgarrando su piel, pero el caballo no le dio tiempo de recuperarse. Con cada zancada lo arrastraba más lejos, la cuerda mordiendo sus manos como fuego. Intentó clavar las botas en la tierra, aferrarse al suelo para frenar a la bestia, pero la fuerza del Mustang era implacable. Las rocas desgarraban su ropa, las espinas arañaban sus brazos al atravesar matorrales y arbustos. La tierra que conocía también se desdibujaba a su alrededor. Las cercas y los pastizales quedaban atrás, mientras lo salvaje tomaba el control. El ranchero gritó maldiciones, ordenando al caballo que se detuviera, pero las orejas del Mustang se pegaron hacia atrás y su paso jamás vaciló. El terreno se volvió más duro mientras avanzaban. Arroyos secos se quebraban bajo sus pies, piedras filosas desgarraban las rodillas del ranchero cuando caía.
pero al caballo no le importaba. Cada músculo de su cuerpo se movía con una determinación inquebrantable, arrastrándolo entre barrancos, esquivando peñascos, forzándolo a cruzar grietas angostas donde el viento del desierto aullaba como una advertencia. Sus brazos ardían, gritó de dolor, los hombros casi arrancados de sus cuencas. Pero algo dentro de él se negó a soltar la cuerda. No estaba seguro si era orgullo terco, instinto puro, o el fuego inquietante en los ojos del Mustang lo que le decía que no se trataba de una huida salvaje. Era un destino. La naturaleza lo devoró por completo. La hierba se volvió matorral espinoso. El suelo descendía en colinas dentadas donde las sombras se aferraban como secretos. Se dio cuenta de que había cruzado más allá de los límites de su rancho, entrando en una tierra que nunca se había atrevido a explorar. Cada paso arrastrado le recordaba que ya no tenía el control. El caballo elegía el camino, y ese camino lo alejaba de todo lo familiar. Cuando el Mustang finalmente redujo el paso, no fue por cansancio. Era como si hubieran llegado al borde de algo invisible. El ranchero, magullado, sangrando y jadeando, se levantó tambaleante, y un escalofrío lo recorrió al comprender que el caballo no había corrido desbocado en absoluto. Lo había estado guiando. Y apenas comenzaba a descubrir el porqué. El ranchero se sostuvo, el pecho agitado, las manos en carne viva por la cuerda. Por un momento pensó que el Mustang volvería a lanzarse, pero en su lugar se detuvo en el filo de una pendiente irregular, las orejas girando como si escuchara algo que solo él podía percibir. El ranchero miró alrededor, y un frío punzante le erizó la piel. Nada de aquel lugar se parecía a las tierras que conocía desde niño. Las llanuras abiertas y los pastos ondulantes habían desaparecido. En su lugar se levantaban acantilados de piedra roja, altos y marcados por cicatrices, proyectando largas sombras sobre el suelo. Pasajes estrechos cortaban la roca como heridas, oscuros y amenazantes, como si no hubieran sido esculpidos por el tiempo, sino por una fuerza indómita de la naturaleza. El aire mismo era distinto allí, más pesado, más seco, impregnado con el leve aroma de salvia y piedra. Dio un paso cauteloso hacia adelante, tirando suavemente de la cuerda, pero el Mustang no se resistió. Al contrario, caminó con firmeza hacia una de las aberturas estrechas en la roca, volteando una vez como desafiándolo a seguirlo. Las botas del ranchero crujieron sobre la grava suelta mientras lo seguía. Cada sonido se amplificaba en el silencio que los envolvía. El sendero se estrechó rápido, los muros se alzaron a ambos lados hasta convertirse en un cañón que lo encerraba. La luz del sol se filtraba en delgadas franjas, pintando la piedra con oro y sombra. Él extendió una mano, rozando con las yemas el muro. Era frío, áspero, implacable. Un lugar al que ningún ranchero tendría motivo para entrar. Allí no podían pastar vacas. Ningún hombre había construido senderos ni cercas. Cuanto más avanzaban, más comprendía lo perdido que estaba. Giró la cabeza una vez, esperando ver la tierra abierta detrás de él. Pero el pasaje se curvaba y torcía, borrando el mundo que conocía. Una punzada de inquietud se enroscó en su estómago. No solo estaba fuera de sus tierras, estaba más allá, en un lugar que parecía arrancado del tiempo. El Mustang siguió avanzando, sus cascos golpeando la roca con un ritmo constante que resonaba en las paredes del cañón. El sonido viajaba extraño, rebotando como susurros, como si voces invisibles siguieran cada movimiento. El sudor le corrió por la sien al ranchero, no por el calor, sino por la sensación de haber cruzado a un sitio prohibido. Finalmente, los muros se abrieron, revelando un estrecho borde que se asomaba a un abismo profundo. Se quedó helado. Abajo, las sombras cubrían lo que parecía el suelo de un valle oculto, escondido del mundo exterior. Se le cortó la respiración. Lo que había bajo aquellos acantilados era vasto, intacto. Y el Mustang lo conducía directo hacia ello. El sendero se angostaba bajo sus botas, obligándolo a pegarse a la pared del cañón mientras el caballo avanzaba con seguridad. Su corazón retumbaba con cada paso, no solo por el peligro del precipicio, sino por la creciente certeza de que estaba a punto de ver algo que ningún hombre debía contemplar. La cuerda se tensaba cuando el caballo tiraba de él, seguro y sereno, como si hubiera recorrido ese camino un centenar de veces. Y entonces, sin aviso, el pasaje se abrió. Los acantilados se apartaron en un estallido de luz y color. El ranchero se detuvo de golpe, el aire arrancado de su pecho.
Frente a él se extendía un valle tan ancho, tan increíblemente verde, que parecía haber atravesado una grieta en el mundo hacia otra época. La luz del sol se derramaba por una abertura en la piedra, bañando el valle en oro. Un río serpenteaba como un listón de plata entre prados vivos de flores. Flores silvestres, sus colores ardiendo en púrpuras, rojos y amarillos que él jamás había visto fuera de un catálogo de semillas. Bosques de viejos álamos y robles se alzaban en racimos dispersos, sus ramas pesadas de hojas que susurraban con la brisa. Aves giraban en lo alto, sus llamados rebotando contra la roca, y en la distancia retumbaba el bramido profundo de un alce, un sonido que erizó los vellos de sus brazos. El ranchero quedó inmóvil, la boca seca, incapaz de comprender cómo un lugar así podía existir oculto. Afuera de esos acantilados, la tierra era seca, dura, castigada por el sol y el viento. Y sin embargo, aquí, escondido en el abrazo de la piedra, el mundo florecía como si el tiempo jamás lo hubiera tocado. El Mustang se movió, tirando de él hacia abajo, por un sendero serpenteante tallado en la roca. Sus piernas temblaban al seguirlo, la mirada saltando entre las cascadas que brotaban de las grietas y los campos verdes extendidos más abajo. Cada paso lo hacía sentirse más pequeño, más intruso, como si estuviera profanando un santuario sagrado. Al llegar al pie del sendero, el aire cambió. Era más fresco, dulce con el aroma del pasto y de las flores. Los insectos zumbaban, libélulas cruzaban sobre el agua. Se arrodilló, tomó un puñado de agua del río y la llevó a sus labios. Era fría, pura, más fresca que cualquier cosa que hubiera probado. Su reflejo onduló en la superficie, pero por un instante juró ver un rostro que no era el suyo, sino algo más antiguo, una sombra de aquellos que quizá habían estado allí mucho antes. El Mustang soltó un resoplido fuerte, sacudió la crin y trotó hacia el prado como si perteneciera a ese lugar, como si aquel valle oculto no fuera un descubrimiento, sino un regreso a casa. El ranchero se levantó lentamente, el pecho apretado entre asombro e inquietud. Entendió que no lo habían arrastrado a una trampa de furia, lo habían conducido a un santuario. Un lugar intacto, sin cercas, sin huellas humanas. Y en lo más profundo, una verdad le susurró. Ese valle no era suyo para conquistar, era suyo para presenciarlo. Siguió al Mustang más adentro del prado, aún aturdido por la visión de un mundo que parecía robado de un sueño. Cada sonido era más nítido aquí, el rugir del río, el murmullo de las hojas, los gritos lejanos de animales invisibles. Pero mientras sus botas hundían la tierra blanda, comenzó a notar algo que no pertenecía a aquella pureza intacta. Al principio, solo era una forma, una piedra semienterrada junto a la base de un álamo. Habría podido tomarla por una roca cualquiera, pero los bordes eran demasiado lisos, la superficie demasiado plana. Removió la tierra con la bota, y se quedó helado. Líneas talladas, desgastadas pero aún visibles, se enroscaban sobre la piedra. No eran grietas, no eran obra de la naturaleza. Eran marcas. Huellas dejadas por manos que hacía mucho habían desaparecido. Un peso se asentó en su pecho mientras se arrodillaba, los dedos recorriendo los surcos. El diseño era extraño, desconocido, y sin embargo, llevaba la intención inconfundible de un mensaje, como palabras en un idioma que no podía entender. Se levantó lentamente y miró el valle con nuevos ojos. De pronto los vio por todas partes, montículos bajos en la hierba, demasiado parejos para ser naturales, como restos de muros o viviendas reclamadas por la tierra. Una línea de piedras apiladas seguía la orilla del río, medio derrumbada, pero demasiado precisa para ser casualidad. En la sombra de un acantilado encontró otra marca, un grabado más profundo en la roca misma. La figura tosca de un caballo, patas extendidas como corriendo, con líneas irradiando a su alrededor como rayos de sol. Se le cortó la respiración. Quienquiera que hubiera vivido allí, había adorado, o venerado, a la misma criatura que lo había llevado hasta ese lugar. El Mustang resopló y sacudió la cabeza, casi como reconociendo el grabado. Pateó el suelo una vez y siguió adelante, sereno, seguro, como si perteneciera no solo al valle, sino también a la historia grabada en sus huesos. El ranchero se sintió de pronto pequeño, un intruso en un sitio más antiguo de lo que podía comprender. No era simplemente tierra oculta. Era memoria preservada en piedra y silencio. Personas habían vivido, amado y desaparecido aquí, dejando solo susurros para que la tierra los guardara.
Mientras las sombras se alargaban, quedó rodeado de pruebas que el tiempo había enterrado, pero no borrado. Pensó en las historias que los viejos rancheros contaban, en tribus nativas, en viajeros que hablaban de tierras que desaparecían entre las rocas. Siempre las había desechado como cuentos. Y sin embargo, allí estaba él, de pie en la prueba viviente de vidas olvidadas. Y a través de todo, el Mustang permanecía erguido, orgulloso, como un guardián de secretos, esperando mostrarle más. El Mustang levantó la cabeza de golpe, orejas atentas, hollares abiertos. El ranchero se tensó, esperando peligro, pero el caballo solo lanzó un relincho agudo que retumbó por todo el valle. Por un instante, el silencio cayó pesado, expectante. Entonces, desde algún punto más allá de los árboles, llegó una respuesta. Un llamado bajo, profundo, rodando como un trueno llevado por el viento. El ranchero giró hacia el sonido, el pulso acelerado. Las ramas se movieron a lo lejos, el suave golpe de cascos crecía, multiplicándose. El suelo bajo sus pies tembló como si cobrara vida. Retrocedió instintivamente, el corazón atorado en la garganta, mientras sombras emergían del otro extremo del prado. Uno a uno aparecieron. No un par, no unos pocos, sino una manada entera de mustangs salvajes. Decenas de ellos saliendo de entre los árboles como una marea viva. Sus pelajes brillaban al sol, castaños, negros, palominos, alazanes. Cada animal mostraba la gracia musculosa de criaturas jamás tocadas por una cerca. Eran más grandes que los mustangs que había visto en campo abierto. Sus cuerpos eran ágiles y poderosos, sus crines largas e indomables. El ranchero solo pudo mirar, paralizado, mientras la manada se desplegaba por el valle. Algunos bajaban la cabeza para pastar, otros pateaban la tierra o se mordisqueaban jugando. Un par de potrillos corría entre las patas de sus madres, sus chillidos agudos sonando como risas. El sonido de sus cascos, sus resoplidos, el roce de la hierba al moverse, se entrelazaba en una música que llenaba el aire. El Mustang que lo había traído allí alzó la cabeza con orgullo y lanzó un relincho fuerte. Al instante, varios de la manada respondieron, levantando la cabeza al unísono, orejas girando, ojos fijos en el recién llegado. Por un instante tenso, el ranchero temió que huyeran, que su presencia rompiera el hechizo. Pero los caballos no corrieron. Se quedaron allí, observándolo en silencio, sin miedo, como si lo midieran. Luego, con una leve ondulación entre sus filas, lo aceptaron. Algunos volvieron a pastar, otros apenas se movieron, indiferentes. El ranchero soltó un aliento que no sabía que contenía. Era como si hubiera sido juzgado, y permitido quedarse. Caminó despacio, con cautela, sus botas susurrando sobre el pasto. Dondequiera que miraba, el valle palpitaba con vida. Los caballos eran fuertes, sus pelajes relucientes de salud, sus cuerpos sin cicatrices de cautiverio. Eran la visión más pura de libertad que había contemplado jamás, un recordatorio de cómo era la naturaleza antes de que el hombre intentara reclamarla. Entonces comprendió, el Mustang que lo arrastró hasta allí no había actuado con furia. Lo había traído para que fuera testigo de este mundo secreto. Una manada oculta, prosperando donde nadie podía encontrarlos, protegida por acantilados y silencio. La garganta del ranchero se apretó al aceptar la verdad. Ese valle no era solo un refugio, era un reino. Y él estaba en presencia de sus verdaderos soberanos. El ranchero permaneció entre la manada, la respiración corta, los sentidos al límite tratando de absorber la maravilla de todo aquello. Los caballos pastaban a su alrededor sin temor, sus cuerpos brillando al sol, sus movimientos fluidos y libres. El Mustang que lo había guiado estaba a unos pasos adelante, la cabeza erguida, la crin ondeando con el viento, sus ojos fijos en él con una mirada firme y penetrante que le recorrió la espalda como un escalofrío. Durante horas había creído que era una batalla, que la cuerda en sus manos significaba control, que su fuerza y terquedad doblegarían la voluntad del animal. Pero ahora, con la manada a su alrededor y el valle latiendo de secretos, entendió lo equivocado que estaba. Él no había dominado al caballo. El caballo lo había sostenido a él. Cada tirón, cada embestida furiosa, no habían sido locura ni rabia. Habían sido guía. El Mustang dio un paso lento hacia él, sus cascos hundiéndose suavemente en la hierba del prado. La cuerda entre ellos colgaba floja, ya sin lucha.
El caballo no tiraba, no se resistía. Simplemente permanecía allí, paciente, inmutable, como si esperara a que él comprendiera la verdad que siempre había llevado consigo. La garganta del ranchero se cerró al comprenderlo. No era casualidad. El Mustang pudo haber roto la cuerda, huido a las colinas y dejado su cuerpo roto en el polvo, kilómetros atrás. Pero no lo hizo. Lo eligió, lo había traído hasta allí, lo había elegido para revelarle un lugar que el hombre había olvidado hacía mucho tiempo. El ranchero bajó la mirada hacia la cuerda en sus manos. Las fibras estaban oscuras de sudor y tierra. Con dedos temblorosos aflojó el nudo y la dejó caer. La cuerda aterrizó en la hierba en silencio, pero para él sonó como un trueno. El estruendo final de su ilusión de control. El Mustang movió una oreja y luego inclinó la cabeza hacia él, no en sumisión, sino en reconocimiento. Un gesto sutil, pero con un peso más fuerte que cualquier palabra. El ranchero lo sintió en los huesos, el caballo no había sido conquistado. Lo había aceptado, aunque fuera solo como testigo de su mundo. A su alrededor, la manada pastaba tranquila, ajena, como si ese instante le perteneciera solo a los dos. El ranchero respiró tembloroso, la belleza del valle aplastándolo como una revelación. No era su descubrimiento. No era su premio. Era un regalo ofrecido por una criatura demasiado salvaje para ser poseída, demasiado sabia para ser vista como un simple caballo. Y por primera vez, lo vio no como algo que debía romperse, sino como un guía. Uno que lo había escogido por razones que apenas alcanzaba a comprender. Se sentó en una piedra plana junto al río, el sombrero descansando en sus manos, el sonido del agua corriendo sobre las rocas llenando el silencio. La manada pastaba en paz en el prado, colas agitándose, crines brillando bajo la luz de la tarde. Debería haberse sentido triunfante. Había tropezado con algo que los hombres pagarían fortunas por reclamar. Tierra intacta, agua pura, una manada capaz de cambiar la sangre de cada rancho del estado. Y sin embargo, el pensamiento le revolvió el estómago. Imaginó el valle lleno de cercas, corrales clavados en la tierra, máquinas destrozando los campos para levantar casas y establos. Imaginó hombres con ojos codiciosos enlazando a los caballos salvajes, arrastrándolos lejos, quebrándolos hasta apagar su fuego. La visión lo retorció por dentro, dejándole un sabor amargo en la boca. Pero otra voz le susurraba también. Su rancho estaba en dificultades. Los tiempos eran más duros de lo que él admitía. Un hallazgo como este podría salvarlo, traer riqueza, hacer que su nombre fuera recordado mucho después de su muerte. Apretó los puños, luchando contra la tentación. El mundo llamaría a esto progreso. El mundo lo llamaría destino. El Mustang, el que lo había arrastrado hasta allí, estaba al otro lado del río, observándolo. La cabeza erguida, las orejas atentas, como si conociera la tormenta en su corazón. Se preguntó si el caballo siempre lo había sabido. Si esa era la razón por la que lo trajo, no solo para mostrarle el valle, sino para ponerlo a prueba. El ranchero bajó la mirada a la cuerda enrollada a su lado. Antes había sido su herramienta de control, su manera de doblegar lo salvaje. Ahora le parecía más una cadena. La tomó lentamente, la pesó en su mano, y volvió a dejarla. La elección era suya. Contarle al mundo y reclamar el valle como premio del hombre. O guardar el secreto y permitir que siguiera siendo lo que siempre fue, libre, intacto, sagrado. La manada levantó la cabeza al unísono, un oleaje de belleza salvaje cruzando el prado. El pecho del ranchero se apretó. En el fondo ya conocía la respuesta. Se levantó despacio de la piedra, su decisión pesando sobre él como el aire antes de una tormenta. El valle permanecería intocado. Él cargaría con el secreto, lo protegería tan fielmente como los acantilados que lo habían ocultado por siglos. Pero al volver la vista hacia la manada, sus ojos encontraron al Mustang, y supo que el valle no era la única confianza que había ganado. El caballo estaba aparte, su cuerpo brillando bajo la luz que se desvanecía, el viento jugando con su crin. Su mirada era firme, dura como el pedernal, pero debajo de ella había algo más suave, algo que no estaba allí cuando se conocieron. La cuerda yacía olvidada en la hierba entre ellos. Por primera vez, nada los unía, excepto la elección. El ranchero dio un paso al frente, cuidadoso, deliberado, sus botas hundiéndose en la tierra blanda. Las orejas del Mustang se movieron, pero no retrocedió. Otro paso, y otro, hasta que dara un respiro de distancia. Podía escuchar la respiración del animal, lenta, poderosa, firme, como el latido del propio valle. Levantó la mano, no para agarrar,
no para dominar, sino para ofrecer. Su palma quedó suspendida en el aire, esperando un momento largo y frágil. El Mustang simplemente lo observó. Y luego, con una gracia lenta, inclinó la cabeza. El gesto fue sutil, pero golpeó al ranchero más fuerte que cualquier victoria. El hocico del Mustang rozó su mano, cálido y firme, y él sintió un torrente de algo que no esperaba: gratitud, respeto, quizá hasta pertenencia. La bestia que antes lo había arrastrado entre polvo y piedra ahora lo aceptaba, no como amo, no como conquistador, sino como una presencia permitida en su mundo. La garganta se le cerró, los ojos le ardían con un calor que se negaba a nombrar. Había domado a decenas de caballos antes, pero esto no era doma. Era rendición, no del Mustang, sino de sí mismo. Una rendición a la confianza, a lo salvaje, a algo más grande que su propio orgullo. A su alrededor, la manada pastaba tranquila, indiferente a la cercanía entre hombre y caballo. El sol bajaba, pintando el valle en tonos dorados y carmesí. En esa luz, el ranchero comprendió la verdad. Él no había descubierto el valle, había sido invitado a él. Y en la simple inclinación de la cabeza del caballo, se forjó un lazo que ninguna cuerda podría contener, que ninguna fuerza podría romper. Los años pasaron, alejando al ranchero del día en que puso por primera vez un pie en aquel valle oculto. Sin embargo, la memoria nunca se desvaneció. Siguió con su vida, reparando cercas, criando ganado, viendo cambiar las estaciones sobre las llanuras abiertas. Pero una parte de él siempre permanecía allí, escondida tras acantilados que ningún mapa marcaba, donde el río brillaba como plata y la manada corría libre. Los vecinos notaron un cambio en él. Ya no hablaba de domar caballos con la misma dureza de antes. Ahora los trataba con paciencia, con un respeto silencioso que desconcertaba a los rancheros más jóvenes. Cuando le preguntaban por qué, él solo sonreía, con la mirada perdida, y respondía: hay caballos que no están hechos para ser domados. Están hechos para enseñarnos. En raras noches, a la luz de la fogata, compartía la historia, pero nunca toda. Hablaba de un Mustang que luchó más que ninguno, de cómo lo arrastró lejos de la tierra que creía poseer y lo llevó a algo mucho más grande. Contaba de una belleza salvaje, de grabados en piedra hechos por manos antiguas, de una manada que prosperaba más allá de las cercas. Pero nunca revelaba la ubicación del valle. Ese secreto lo cargaba en silencio, como un peso y una bendición. Con los años, la leyenda creció. Los niños lo escuchaban con ojos abiertos de asombro. Los rancheros interrumpían su trabajo para oírlo. Querían creer que aún existía un lugar intacto, donde los caballos salvajes reinaban y la mano del hombre no había dejado cicatrices. El ranchero nunca confirmaba ni negaba. Simplemente dejaba que el misterio viviera, porque algunas verdades son demasiado frágiles para exponerse. Y siempre, en el corazón de su relato, estaba el Mustang. No como bestia conquistada, sino como guía, como guardián. Describía sus ojos, fieros pero sabios, y cómo inclinó la cabeza ante él, no en derrota, sino en confianza. Esa imagen permanecía incluso cuando el fuego se apagaba, dejando a quienes lo escuchaban preguntándose si algo así podía ser real. En momentos de soledad, cabalgando bajo las estrellas, a veces creía escucharlo todavía. El eco de cascos golpeando la hierba, el grito salvaje que lo arrastró por primera vez hacia lo desconocido. Y aunque nunca intentó regresar, encontró paz al saber que el valle permanecía intacto, vivo en su secreto. Cuando envejeció y sus cabellos se volvieron grises, la historia del ranchero dejó de ser sobre él, y se convirtió en la lección que había cargado toda su vida. Que lo salvaje no existe para ser conquistado por el hombre. A veces solo se revela a aquellos dispuestos a escuchar. Y así, su legado no fueron las reses que crió, ni las cercas que construyó, sino la historia de un Mustang salvaje que eligió confiar en un hombre. Y del valle escondido que le permitió ver, solo una vez, antes de sellarse de nuevo en el silencio del tiempo. Porque la historia del Mustang salvaje y el valle oculto no es de conquista. Es de confianza. De secretos guardados por el tiempo. Y de un hombre transformado para siempre por lo que se le permitió presenciar. Hay lugares que deben permanecer intocados. Y hay lazos que valen más que cualquier cuerda. Si esta historia te conmovió, imagina cuántas leyendas más de caballos salvajes y lugares olvidados esperan ser contadas. En este canal damos vida a esas historias,
relatos de supervivencia, de lealtad y del espíritu indomable de lo salvaje. Así que, si aún no lo has hecho, dale like a este video, suscríbete al canal y activa la campana de notificaciones para no perderte la próxima aventura. Comparte esta historia con alguien que ame a los caballos, lo salvaje o un buen misterio. Y cuéntanos en los comentarios, ¿tú habrías guardado el secreto del valle o lo habrías revelado al mundo? Porque, al final, cada historia que contamos aquí no trata solo de caballos. Trata de nosotros, y de las decisiones que definen la huella que dejamos en este mundo.